د خوړو او څښاک نومونه په جرمني ژبه کې. Das Brot. Das Brot. ډوډۍ. Der Käse. Der Käse. پنیر. Das Fleisch. Das Fleisch. غوښه. Der Fisch. Der Fisch. ماهی. Die Suppe. Die Suppe. سوپ. Der Salat. Der Salat. سالاد. Der Apfel. Der Apfel. مڼه. Die Banane. Die Banane. کیله. Das Wasser. Das Wasser. اوبه. Der Kaffee. Der Kaffee. قهوه. Der Tee. Der Tee. چای. د جرمني ژبې زده کړه له انجینیر حنا سره. د نورو ویډیوګانو لپاره زموږ اکاونټ فالو کړئ او لایک، کمنټ او شیر مه هیروئ. د خدای په امان.